Oh nha mai, rapasinhu di ki mi ta movidu kel li. N pui pa nhos, mosinhu. Mosinhu, mosinhu! Kabuverdianu é kuriozu te dimas. Ma tanbe si fladu ma kabuverdianu ka ten medu mata si kabesa, kabuverdianu ka ten medu mata si fidju, kabuverdi ka ka ten ka ten e tudu, e tudu. Gosi ka ten papia na kel li. Mosinhu, kel li, N pui kel, N pui kel imaji li, nhos partilha! Bu kel imaji li pa N pode papia di boka gros. Ma tudu kel imaji ta ben traves di kel li. Zekinha. Mozinhu, ultimus tenpu li, kauverdianu es ta oia so pa ladu ki ka ten nada ver kos. Ami N ta atxa ma un kantor aki trase bon musika, nu preokupa nu djuda partilha. Pamo kantoris ka ta preokupa ku no ninhun ki sta li ku se algen ki ta namora dexa di ta namora. Kel-li ta bai pa nhos, linguaradus, boka largu. N pui kel imaji li pa nhos. Ah, Nelson, abo mo ku ta atxa di Soraya Ramos ku Apolo G? Kuse ki mi N ten aver ku isu? Pamodi bu ka ta purgunta-m? Pamodi N ka ta. Nelson, mo ki bu sta bo ku familia, ku mininu, bu mai ki sta duenti, ki sta bedju? Nha kuse ki N ten aver ku Soraya Ramos ku Apolo G? N sabe es kanta múzika sabi. Bunitu propi. Ma se es vira amorozu N ka ten nada aver. Na, na se isu é rama ku apologia ta preokupa ku nhos vira di nhos ki sta li ta tudu tudu ken ta fla mosinhu ami N ta nkaxa. Mosinhu nkaxa na bu vida, nkaxa na bu familia. Dexa gentis brilha, karalhu. Ô, ô, ô kabuverdianus linguarárius. Ku bu mudjer dentu kasa bu ka ta kuida del ku bu ku bu maridu dentu kasa bu ka ta kuida del gosi bu ta infronta algin na Nelson mo ku ta atxa di opi den opinion di bo ku bu fidju ku bu familia ku den opinion di algin ki nen ka ta lembra di nos ka sta nen si nu ta izisti pamo txeu ora N sta ma muntu di dja nho ba ses ses iventus ki nen renda nhos ka paga nhos ten na prublema kila ki nhos prublema nau N ta kre sabi pamodi mos ami N ka ten nada a ver algin ku si ku si vida. Nada a ver! Ami nha preokupason é nhas fidjus ku nhas mai ki sta duenti ku nha kabesa. Ok? Ami N ka ten nada a ver ku ses vida! Porra! Nhu ta txoma algen so noti pa Nelson ma ku ta atxa e Soraya Ramos sa ta pui un monti fotu. É pa pui fotu di bo? É pa pui di bu pai? Não, apologia pa foto di un mulher então, ou não? Ah, bu kre pa Soraya Ramos pui foto di bu omi? Ki ningen ka ta sabi sta na mundu, ningen ka ta lembra di nhos. Mosinhu, nhos, nhos peta pa vida. Nhos preokupa mas ku nhos kabesa. Não, Nelson, dja é pulêmika não. Kel é bo ke ta pulema. Es ten direitu na namora, ten direitu na pari, rabenta se kadiabu pa tudu ku ladera. Bo bu ka ten un mudjer dentu kasa? É fotu di un mudjer ke tene ke tene na fotu la? Ami kes konbersu la, sta munti algen duenti ki meste ajuda. Sta munti algen ki meste nos ajuda pa nu partilha ses múzika, ses trabadju, ses nogósiu. Mas nau. Nau, N ka sabe si Zé ka diabu ki Apolo Ju ten di bo. Zé kinha ki Soraya Ramo ten di bo. Es ta mura ku bo. Es kustuma preokupa ku bo? Kel-li, mi N ta krê kada bês ki nhos pâpia, pa bo ka fika largu sima kel-li. N poi kes vídiu, N poi kel-li pa nhos língua radu. Ami N ka ten, ami kes kuza li ka nha praia. Ami N ta krê tudu algen pa sabe di si família la na kasa, ku si mudjer, si tene, ku si fidju ô amanti, N ka sabe. Má ami N ka ten nada a ver ku isu, nau! Mi N ka ten nada a ver. Es é dôs grandi. Omi ku mudjer ki sta la. Sta un munti ta dra kadera sima xuxu. Dentu Kau Verdi la. Nhos ka ta preokupa. Nhos ka ta preokupa ku kel rostu sima Zekinha Baka la di Olisi ka ta poi na trabadju. Nhos ka ta preokupa. Nhos ka ta preokupa ala ki minta ya fronta ku monda ki txuba txobi la. Agora ta preokupa ku Soraya Ramos ku ku Apolo ki ten dinheru más di ki nos, más bunitu ki nos, más bazofu ki nos, más famoso más famoso ki nos. Mo nhos é lixu di algen propi. Ô porra, nha fla N ben tra kusa N kume li propi. Pamodi sinon toka na kabalu ka ta roba. Karalhu, porra kabuverdianu é so linguaradu. Linguaradu ta inpunda meiu. Fofokeru ta inpunda meiu. Ami kusa ki N ten a ver ku Apolo i ku Soraya Ramos? Mi nkonxe di algun ladu. Mi Apolo nhu nkonxe un ben na Inglaterra, ma na 2015 pa 16. Agora mi kusa ki N ten a ver, mi N ta kre sima sta li pa ser feliz, ma mi N ka ten nada a ver ku isu. Zé Kadiabu di sel, Zé Kinha di Sorocaba Rama, vida di ses, na pulemika. Ba sabe di pulemika di bu furu, xa vida di algen en pas. Tudu algen. Preokupadu ku vida di algen. Pa lé un komentáriu. Ta sigi, ta sigi, tudu mundu ta sigi di kel jetu, mosinhu. Omi brabu, tudu algen di kel jetu. Ya, mo, bo ku un pulémika ta da di Soraya Ramo ku, ku Apolo G. Mosinhu, Apolo G ku Soraya Ramo é omi ku mudjer. Bu ka fla-m di pulémika ki sta ta, ki, ki fasedu kanpanha di da kadera la ntu Kau Verdi. Ki fladu ku finadu ku tudu labanta di koba ku olisi ku tudu fla bu sta na ke kampanha pamodi e sa ta buska kes kusa di da kariera nhos ka preokupa ku nhos ta preokupa ku dos jovi bunitu bazofu so famozu ta parsi so ku mi i verdadi pa fla ago mi ten aver ku kila tudu algen Soraya bu fotu di di Apolo di na si story pamodi e fase video juntu dja sta juntu kauverdianu ka podi lapina kumpanheru. Ami o ki tra-m grasa ki mudjer ki ta fla si, Nelson, parse ma es sta sin. Ami ki N ta fla pa ser es sta. Su da-m Zekinha ki N da ku Zeka Diabu ku pensa Diabu kama na mo. Kel ago N ta pensa, N ta pensa no, N ta fla ma sta sin. Mo sinhor algen la ku si vida. Mo sinhor, no mi N ta preokupa mas ku ses musika pa es subi pa nu ten no rasa kabuverdianu tanbe pa subi sima merkanu pa ten bilhons. Sin. Ma nos so no oia ta ta Nelson oia ke fotu ta Fotu ki sta la di bo. Boka ki sta la di bo. Abo bu nomi é modi? É pa N kume pa N ka nerva. Na ora ki u sta txoman pa N ba sabe di algen ki sta la ta kume ta bebe, dibi ser ta pitera, ta fase vida sima es ta kre, bu sta li. Na ora ki u ta di u ta txoma bu fidju, bu mai, bu mudjer. Bu sta li bu ta txoma-m pa N papia ku mi na vida di algen ki ti vida más sábi ki mi. Pamodi algen ku munti konta atrazadu li. Algen ku algen ki ka ta debe li. Dinheru ka ten. Mas N ten ki ta merese-u bu poka burgonha. Poi N fla-m li ta fla-nu ki sta la si la ta kanta ka ten nen un 10 dia dja ten un milhon. Ami N kanta un mes ka txega 40 mil. Bu ka preokupa ku di meu pa nha parti, bu preokupa ku vida di Apolo Gi ki omi brabu. Bazofu, rasta bunitu, ku suraya ramu boa sinha paia ki ta odja propi Zé Kadeu ta labanta, agora ten preokupa ku se stadu ke sta, preokupa ku bu stadu ku bu mudjer, preokupa ku bu fidju ku bu familia, porku. Oi amigo, não, ka ta txate não. Só pidi homem pa fla si di ke jetu. Ma ku sta Zequinha ta parse manenti ki é kusa ki más gosta. Ku é mo ki N ten rostu pretu li. E faita di Zequinha. Djo bexu mo ki é bira tudu rusu li. E faita di beju. Ma e ka preokupa. Alen ku munti konta atrasadu ki N sta na meiu di matu sukundidu li sin pa pulisia ka pun na kadia. Ma kila ka preokupa. Alen ku mai la Kau Verdi ki afronta ku paia pamodi dinheru ka ten. Kila ka preokupa. Ago preokupa ku Soraya Ramos ki ten konta xeiu di dinheru. Ku Zequinha grosu pamodi dja N odja ta parse. Pamo fla, pa fla mi kila tanbe ka ta sukundi. Apolo jira pa si bazofu ta trena box propi ki si omi ta mexeu propi, ta kanta sabi sima karni. Agora go, makaku beju na trabadju, ta sai trabadju, na vez di ba pa kasa ba sabi di si mudjer ku si mininu, ta fika na porta kafe novi, des ora, ta fika ta txoma na tilifoni ta fla, N ti rama ku Apolo jira, mo nho bora sabi nhos furu, porra! Xa ka fala por isso. Mas não tem dívida, por isso por isso atrás. Ngata começa a bloquear nós. Que nem se embora eu tô vídeo. Olha. Além que o chinelo bem na pele. Nen ka ta preokupa. Alan ku lugar li si mi meste algen pa djuda munda. Ka ta preokupa. Alan ku gilera ya kumesa dixi. Ningen ka ta preokupa. Agora ta preokupa ku Soraya Ramo ki sta la Dubai ta kumi ta bebe. Ta preokupa ku Apolo G. Ta da un show, ta subi na palco. E fla mozinho N ta dau, N ta dau kuza ka da bo ti bu pari. E fla mozinho mi N ta dau pa Deus bu fika dretu. Ami N ta bai N ta pagau. E ta dadu 10 mil, 15 mil, ami N ta ben moku, otu nen mudjer ka tene. Ta da, ta txia kasa, nen banhu ka ta toma. Kel otu dia karta pa paga konta, dja ka leba. E fla ma si N ta da, N ta da kuza ka da bo ti bu pari. E sta ta preokupa ku bu vida pamodi e ka tene kuza fasi. Nho dexa gen, nho dexa konvidadu brilha, mosi. Oh, paxénxa! É ka pode oia ken ta fi sin. Ami N ta atxa ma mi N pode sabe di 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 mudjer ki N ta ranja. Abo sabe di di bo. Sabe di Zeka Diabu. Ta sabe di Zekin. Agora ta ben aki nhos ten nhos potaria ku nhos bandidesa ku nhos poka burgonha. Ka nhos ben pui na meiu. Pamodi nhos oia un múzika ki Soraya ta bai ta fase pam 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 pam. Kel uma perna gros. Ave Maria, Zé Kadiabu ta bum bum, bum bum bum. Apolo yo diskulpa, verdadi pa fla. Di meu labanta bon, si kusa sta dretu é pa fla. Tanbe, modi ka sta dretu? Modi? Omi ku mudjer sta tudu dodu. Sima kel rapaz ki ta fasi ses videos, ki es gosta di subi subi na na vida, na kusta di nos video. Por isu ki mi gosi es ka ta subi na nha nha kosta mas. É so ama da fasi un video i es poi na youtube. Gosi N ta blokia nha moka, mi tanbe N ten nha konta. Nha konta é verdadi pa fla. Tudu nha vida N ta pula. Sta un monti diabus ta spera pa pa kontise un kusa ku un algen. Ma djo li, es é un monti. Primeru ta bai di sen presa ke mos ki ten rasa sima ladron di ladron di galinha di Kau Verdi la. E mi tanbe ladron di galinha. Es ta spera. Djo, musika pa trosa. Es ka meste pa manda partilha. Es ta partilha pe ri. Mosinhu, ami ka ten nun kusa ki bu ta fase ki bu ka ta faita ningen ruspetu, ki bu ka ta nkomoda ningen. N ka ta leba mal. Mi si N odja-u, bu ta briga, bu ta keda ken atrazu, bu ta dai na, bu ta sota minhu ku po na pe, bu ta fase kila. N ta, N ta taia. Ago, ami pamo N fla nha musika, bu ka gosta, ta ben fase trosa. Bo ta ntende? Tudu preokupadu ku namoru di Apolu Dji ku Surai Rama. Algen ba bunitu ki bo, ma famozu ki bo. I te Zé perna ma groki di bo. Apolu parse ma te Zé ma groki di bo tanbe. Linguaradu. Na vez di wa preokupa, na vez di nessa di ki jetu? Ya ma un gaju sta li, un gaju ta mo ku tacha, ma un kre da nha mudjer surpresa pa no a Turkia pa no ba tra kel baria ki tene sima li mare so na papia na vida di algen. Ah Nelson, un kre ba ku nha mudjer pa konxe nha mai la Cabo Verde. Oh Nelson, i bu ka ta konsigi djudan pa mi ku nha fidju di Cabo Verde. Kela nhos ka ta txoma pa fla-m. Agora pa fla-m algen, algen mas bazofu ki mi, mas brabu ki mi, mas bunitu ki mi, mas famozu ki mi, dipos sen trabenta seka diabu, mas di ki nho pô-m. Algen, omi papia di oru, ka trabenta seka diabu lixu. Nho ka ta seba la sin tudu simana ta largadu. E pamodi? Ué ki boka N ten li sin? É so kes genti ka ta inpun kusa na nha boka pa N fika ku boka grandi, so nho ma nhos batanka yo na kes kau, ha? Verdadi pa fla. El fla mosi ma mi ta da, ma N ta da kuzé ka diabu. Si N da kuzé ka diabu, ma nu ta pai, nu ta da kumida. Linguaradu sta la ta linguara. Tudu ku mas di 20 vídius. Ah, i lora, lora vinheta. Ah, mosinhu, i nhu ta bai pa sima kuzé sta. Ma na ses vídiu, es ka ta fla a ki mudjer da largas. Na tudu ki rapaz sen presa, kel otu rapaz, nhos tudu, N ka ta pui ma di nhos. Ami, N ka ta fla ke ki verdadi. Anho dja nhos tene namorada ki larga nhos, dja nhos ten fidju ki nhos ka ta da kumida, nhos ten nhos mueble ki nhos ka ta fala ku el, nhos tene nhos prublema, ma nhos ka ten konta, nhos ta mira prublema di algen pa nhos konta. Pur isu N ta fla nhos, ami N ta fase nha videos, N ta papia di mi kusa ki N fase pasadu eradu, N ta fla ma N fase eradu. Ami N ka ta ben panha kes kusa di algen pa mi N papia pa nhos kre subi senpri na kosta di algen. Ka nhos uza nhos talentu nau pa nhos subi nau. Pur isu ki mi N pui nha kanal, nhos ta pui un video di meu ku nha nomi, N ta blokia nhos kanal. N ta mostra nhos ma mi rakatxa kadera bu ten tanbe. Tudu kantoris so puru kornu dja da konta, sima kusa di pregu pregu dja da konta. So tranka pula pa un kusa dja es bai dja pui. Ma a ki nhos da mudjer na ku nhos ta pula tanbe. A ki nhos da kadera tanbe nhos ta pula tanbe. Aki nhos ta ten nhos familia, nhos ta ten más di 2 anu ka ta fala ku nhos ta pula tanbe. Nhos ta pula so sufrimentu di algen. So sufrimentu di algen. Tanbe fala dja kumesa ta dadu na rostu. Nhos kumesa ta dadu na rostu. Ama mi ka nhos txoma-m pa nhos ben pa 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 Ah Nelson, debe ser Soraya Rama ku Apolo G. Dos kazal bunitu. Kanta sabi, bunitu, ta ganha dinheru sabi, nasi na sabi, sta na mundu di sabi. É so fofokeru ku linguaradu ki sta li nsin. Tanbe, mi N ta pidi nhos, pa kada bes ki nhos ta papia, mi N fika ku boka asi, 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 nen buru ka ta nhos mas. Dja N fla nhos, dja N fla nhos, dja N fla nhos, tudu kusa. Ami, kes paranoia di nhos la, N ka ta sta pa el. Ami, su ten familia ki ta meste na sidadi, bu tene un prublema dentu kasa, karni ka sta, kel kila, bu pudi juda-m, N pudi juda-u. Ma ami, N ke kusa di algen, algen, abo gosta di sin kantoris ka pode fase un kusa. Djo kantoris so sta un kazal bunitu es papia. So ama da topada es papia. So ama kume un mudjer ki pui kornu si o fase un kusa dja nhos papia. Ma di nho nhos ka ta papia. Ami ta fla rapaz tudu ki rapaz ki ten ses kanal ki sta fase video nhos munti nho nos tudu nos é amigu nka fai nka fai ta nho nau. Nhos nhos mandan tanbe algun kusa eradu ki es ta fase. Tudu xintadu se ba fase un kusa dja pui na kanal bu ta oia un argen so Apolo Dji ku Soraya Ramo ki sta la ta kume ses kusa pa pa se ma sta prinha pa paga Apolo Dji ta pari Apolo Dji si pai é prima armun di nha donu Nhos pergunta nhos, nhos ka manda ta pas nhos ali nhos ta brinka fla mozinho nta dau nta dau so pa bu sta dretu pa sta ma dretu é pa Apolo Dji pu Soraya prinha ja mozinho nhos manda ki Soraya ge video pa txena Soraya Ramo. Pamodi kauverdianu sta preokupadu ku bu ku bu beleza, ku bu sabor tanbe. Sima ta kanta sabi la tanbe, ku tudu kes perna ku tene ku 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 troxa kusa propi. Sta la propi. Kela ke kela ke mel di abega propi. So kusa kusa tudu rapaz ku ma rapaz la tudu ten raiba ku inveja. Mas Soraya nho ka ta pega. Nho ka ta pega ti oxi. Nho ka ta pega. Kela kela so nha familia ki ta pega. So nos ki é brabu. Agora que lá eu fazer uma música, na vez de preocupa pe partilha música, pe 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 da ajuda pa aquele que lá. Já já Apolo Dico Soraya Ramo na Luxemburgo. Nós fala mentira também. Botou é tudo alguém. Da casa com tranca folha. De, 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 deu um caso com um, com aquele que já tem problema com o de Espanha faz uma data de curso. Deu um problema com Nena com com curso, é, é todo mundo, Japão e apoio. Deu, ama bu problema com o Taguarda, mocinho. Qual que está sem pressa? Uns três de Cabo Verde de merda que tá fazendo aqueles vídeos. Nós tenta, mocinho, nós também sabe papia. Nós tenta busca um conselheiro que tá fazendo. Pensa me cada menino comida que tem prova, ou pensa me mesa tá da cadeira também, ou pensa me está furta, ou pensa me está fazendo um curso. Pan larga também. Primeiro sem pressa, tem um monte de roda vinheta, é aquele, aquele. Esse tá fazendo um bom trabalho. Ma es ta preokupa so kes ki sa ta oia, ma kel ki sa ta fase, es ka ta mostra. Kela ki é tristi. Tudu algen ten si pontu. Pamodi ki mi N ta konta nha, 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 nha segredu li? Pamodi N ta fla ma mudjer so ten? Pamodi N ta fla ma ten tenpu, uns tenpu atras, N ka ta mutu djuda nha fidjus? Pamodi ki N ta fla tudu kusa ki N ta fase eradu? Sin, ma di kel ki nhos ta fase, nhos ka ta mostra. Tudu kusa, mo tin seba koba salamita, salamita koba seba, pa kusa ku ten aver ku isu? Kusa ku ten aver ku isu? Nau, Apolo, Apolo sta ku keli, kusa ku ten aver ku isu? Abo tanbe surau, surau na kaira tanbe ten aver ku isu? Ha? Tudu algen ten eradu, ma di ses ningen ka sabi. Ningen ka sabi. Apolo dji ku Suraya Ramo ta da inveja sin. Apolo dji ku Suraya Ramo tanbe ka ten nada ki bistiba igual. Kada un kazal bunitu, mo kela si ka fila mi ki ta pui. Kela ki ta ben pa mi ku mininu ku trupa, un padrinhu di mininu. N ta bendi baka, N ta sirbi padrinhu. N ta sirbi padrinhu. Pa pari pa da mininu pa batista. Apolo dji ku Soraya Ramo. Ami nhos fan e e kazal sta bunitu e es pu boka nhos pari ja ja li pa da mininu pa batista. N ta busa anti N nasi. Mo sinhor kabuverdianu, bu ta atxa na más di 20 kanal, so ta resebe notifikason. Sta ta papia so na Soraya Rama ku Apologia, ma ka ta ka ta papia na ses vida, na ses fidju, ka ta papia na ses mai ku ki ta sta duenti, ka ta papia na ses mudjer ki sta baza kornu, ka ta papia na mudjer ki sta da bafatada. Nhos ta fla tudu ki rapaz li nton ma ka baza mudjer kornu? Nhos fla ma ka ma ka pui? Nhos tenta sabe di kel rapaz primeru sem pressa bo kel otu mos um rostu gordu kel otu otu mo nha amigu tambe tudu nhos n kre sabe di ses n ta paga algen pa da informason di ses ku prova pa n fasi video tambe é sima nhos pa pa ki nhos ten mudjer tambe dentu kasa ki nhos ka ta kume ki nhos ta kume mariadu o nhos ta tota mudjer pa n sabe tambe pa mi papia tambe eh bo é so nhos ki ta papia na vida di algen karamba tudu kusa tudu ta derora Viri salamita dja ba pa li, dja ba pa li. Pamodi? Mosinhu, Dios ka ta agrada tudu mundu. Ami N ten nha múzika. Salamita dja pasa-m. Dja pasa-m. Soraya Ramo da-m, nen ka, nen ka xinta na banku pa N djuga. Pamodi pode ser N katxa. Pamodi 9 dia 1 milhon ta bai. Tudu mundu. Roda vinheta. Oh, roda vinheta. Roda bu furu tanbe. N sa ma nhos ten kusa eradu. Gosi N ata, gosi, ami di meu, N ta fla tudu. Ami dja N pui kornu, dja N pudu kornu, dja N sotadu, dja N piladu, dja N dagidu nei, dja N dadu ku pedra, dja N dadu pankada, ma N ka matadu. N sta la pamodi N kre. Kantu ki N ta matadu, N sai. Nton, pa fla, pa buska se kusa sen presa, fladu ma dadu un manera rostu la Kau Verdi. Nho fla-m si é verdadi pa N ben fase video tanbe. Kenha ki sta li ki sabe si sen presa dadu na ku la Kau Verdi, na pa sen presa ta buza tanbe. Sem pressa te buza, kai ta fika magro sima nha gran nha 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 Zeca Diabo la. Gosi ele ta vai só pa Cori Mamadu, só pa África. Mi também ia passar por isso também, sem pressa, cabelo feio. Mas entende? Não tá txiga lá sim, Simão Flan tá txiga. Oh, mas eu não tá mas tá direito, mas tá tá Zeca Diabo. Também, você tudo que é Zeca Diabo quem rebenta, que alguém já coca cama, outro dia mixa cama, outro dia desanima, já sai a corre, outro dia fala, mas ainda fica com a matando. Porra, pa tinda também para capaz, num mulher rico para pôr riba lá. Tinha minha brabo ali. Porra. Mas mocinho, que mentira agora. Um olha, mas nós cabo-verdianos, mas não gosta de, não gosta de, de não tá preocupa mais com o filho de trás de alguém que com de nós. Ami também faço videoclipe com menina, não pode tirar foto. Normalmente, não tem foto, mas moça vai bem para férias, ele pode mandar me foto que entra mim com menina, que tem imagem que é mais fodido para pôr. Yeah. E nós, e nosso primo, bom, Deus, Deus, Deus sempre na coração. Semi na kurason. Gosi nen kamisa N ka ta bisti txeu pa, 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 pa Deus kama na kurason propi. E Bo ta intende? Kauverdianu yo, Djodje fasi múzika ku Nene, mosi múzika é konformi toki si ku nu ta dansa. É tudu mundu ta fasi vídiu ta papia. Pamodi no nu ka pode fasi un kusa bunitu. Nu ka pode sigi un kusa di bunitu mosi. Pamodi tudu algen ta papia. Ma es e ta ten se mudjer dentu kasa, es ta larga mudjer riba kama. Pur isu ki fla ma munti mudjer ku maridu dentu kasa ten más di seti, oitu zeka diabu dentu kasa. Jamaika, Jamaika afrikanu, pila mundu, jakaré, zeka diabon, zeka diabinhu, e, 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 e tudu kusa. Mundu sta na fin. Não, não, mundu sta na fin não. Nhos ke ta kaba ku nhos mundu. Bom, mundu, kada un di nos nu ta bai, mundu ta bai. Onde tudu kusa. Roda vinheta! Pamo ka ta roda bu furu tambe. Pamo ka ta konta kel maldadi ki yo fasi ku bu familia. Pamo, pamo, tudu algen ten maldadi. Ami sima ta pamodi ki mi nta fasi nha videos, nta konta kusa ki N pasa na ku ki mudjer dja dan, i, i galinha ki fura la Kau Verdi, i keli kela. Nton, Não, nu ta papia, mosi, nu ta ta papia, ta papia, ta papia, ta papia. É sima kel makaku bedju. Kel makaku bedju. Nhos oia stória. Mosinhu, nunka ka bu ponta algen dedu si bo bu tene dedu. Bu ta pontan, ka bu skese ma tanbe mi ten dedu pa N ponta-u. Não, sta lonji, sta lonji, sta lonji, sta lonji. N sta li na horta, mo. N sta li na nha horta. E ami, ami sempre ta conta nha história. Muita gente ta fala, mas tem história, mas ami tem muita história. Pa bo mira, ami, ami rapacinho, mi com 15 anos, eu tinha, eu tinha dois, três filhos, pa quatro filhos. Ami, ami brinca cedo, mas ami nunca tem, nunca tem aquele coisa que tá fala nhos. Assim, mas mi é de panha custa de alguém, ou de cansa minha mãe cabeça, ou de furta quem tá furta galinha com ovo. Ku algun pitadinha tambi kela tambi ka ta da pa ka furta kela sin sama nta furta nta matadu nta furta si mé pamodi kela nka ta brinka ku kela bom mi tambi si fladu ben toma tamben gosi npudi nega pamodi dja nkansa mas nka ta nega nau na kes tempu mi propi nta pisa na bola propi ami nha kustuma konta mintira ki lagua baza ku ta pensa txuba dja txobi na Europa ma na Kau Verdi ta ta fasi ta fasi tempu ta bai mas mosinhu preokupason é suru erama ku ku apologia ki fladu ma sta la la Dubai ta pruveta ses féria, ta kume ta bebe. Dja N fla nhos pa nhos fla Surai Rama ku Apolu Dji pa pari pa da mininu pa N bautisa. Pamodi kes boka largu ki sta riba mundu li ta preokupa ku vida di Surai Rama ku Apolu Dji ki kanta múzika. E fla mos di ma N ta da, N ta da kuza ka da bo ti bu pari. Fla mos di bam bam bam. Ô sinhor, dexa-s kanta ses múzika. Não, di kel jetu, bu ka ta pô si fotu na. N fla, bo, abo ka ten mudjer? El fla, sin. N fla, bo ka ta pô fotu di bu mudjer tanbe na Facebook? Pamodi ku sta ton preokupadu ku si fotu ki ten na Facebook? N fla, koma, bo tanbe ka tra-u burgonha? El fla, nau, ma dja sta ku se bo. Pamodi ki bo ta preokupa ku fotu di Soraya Ramo na, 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 ki sta na, fotu di Soraya Ramo na si, na si TikTok? Ma o TikTok tanbe sta sima kes na npresta. Ten algen tudu dodu fora kabesa. El fla, Não, não é, isto lá só ta pui dentro de casa. N fla, Kompa, qual é o problema? Se sta dentro casa, el ta ta debe algum dinheiro? Apologia, apologia pista Zé Cadiabo pe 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 brinca com Soraya Ramo? Bu mulher pista pista apologia Zequinha pe brinca com Soraya Ramo? Não. El fla, não, moço, e pamodi, kompa, pamodi ku sta tão preocupado com ses vida lá, pessoal? N fla, kual é bu problema ki sta la nsin? Es la ta. El fla, não, mos, Soraya Ramo, nem kel mina mudjer ki omi ki tinha. N fla, kompa, dexa ba kandesa, preokupa ku kel ki é di bo, mos, ka preokupa ku kel ki é di algen. Bo sima omi, bo ta bo sta sima ladron, ta pensa so na furta algen. Bu ka ta pensa ma na furta bu ta matadu. N fla, kompa, não, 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 não. Não, mos, mo é Soraya Ramo, poi foto, gosta di nsin, ta djobi kuma é ndrostu. Ta pensaba ma Soraya era ama ma mi mi si mudjer. N fla, qual é o problema, moço? Não, n fla, komba, pa m para si, para si. Abo ka ten mudjer? Fla, ya, n ten mudjer ku 3 fidju. N fla, pamodi bu ka ta pui mudjer na Facebook tanbe? Aí se pui, e pui di se, moço. Abo ka pidi abo telefone ke tene di bo. N fla, Zequinha ke tene di bo. N fla, kanta ke ta kanta ku boka. Ya ta un kasa ki sta la é di bo. Apologia é amanti di bu mudjer. N fla, na, modi ku. Na fla di ki bu ta papia sabi, N fla, koma? Abo ku tantu ku sta preokupa, bo ku mai bibu, bo ku fidju, fidju pa da kumida, bo ku mudjer na vez di bu sta la nsin bu ta da ku linguada uh, na zekinha pa truka un kula pamo kela, kela sen kela tanbe nu ka ta vivi, buru, verdadi pa fla. Ago bo ten flan, na, koma? Modi? Na, mosinhu, mosinhu, aki nu ten nos maldadi na kurason asi. Ka nu afronta algen. Guarda é pa bo. Guarda é pa bo. Mas mi ka ten kel paranoia la. Pa un algen la na si foto ku si algen. Abo su abo si bo bu ka ta pudi bo pamodi ke ka pudi pui? Mo ka mo si nhos oio nhos oio te nha xafari dja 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 rebentadu. Pa mi é kuranderu mi ten braku li nsin ta baza yo ke so kes genti linguaradu li. Na fla kusa mi nta kre ma mos ah nho Deus nho juda ke apologia ku sorai ramu ranja pa pari pa mininu pa mutisa. Ah nho Deus sima nho é poderoso pari a mininu pa mutisa pa mutisa famoso tambe. Eh! Não, mozinho, modi N ta algen, N fla mozinho, N ka kre ningen pa pa txoman pa dan konsedju pamodi si maridu dja largal, ma e ma e perde, N fla pa N ka kre kes kusa di violensia na nha tilifoni, pa txoman pa fla ma si ka fika ku mi mo ta mata o ta makasa korda, N fla ma N ka kre obi kela, su ten su meste un kusa di ajuda N ta ajudau, su meste un konsedju N ta dau, su meste keli N ta dau, i keli kila, ma N ta pidi nhu Santa Mara, N ta pidi Dios, tudu kes algen ki sta ta preokupa ku vida di algen, tudu kel algen linguaradu pa fika ku boka si. Kada vez ku ta papia na vida di algen, kada vez ku ta ku ta kre oja algen tristi, pa boka abri. I Zé Kalhau ta pa fika más pikinoti. Otu nen ka tene go, nton pa fika sen ei. Dja Zekinha ka ta da pa fika grandi dimás pamodi tanbe truki si si kusa sta so pikinoti. Ami N ka sa kuse ki ta andan li nsin, nhos oja li. Nhos oja un kaminhu li. Kel é kaminhu di ladron. Nhos oja li. N ka sabe kuse ki ta ben ta kanba li nsin. Mos, si N pega nhos, nhos oja nha orta, nhos oja lugar mo ki sta li. Sta bunitu propi. N tene kanbra pa tudu kes kóli pa N pega, pa N pega ladron. N tene un xil di ladron di es, ki es anu N ta pega-s. Rapaz di es, es anu ta pega, es anu rasa ta tranka nhos na, na kusa li nsin, ta pega nhos. Ladrons di merda, ten furta minhu di algen, es anu ta pega nhos. Es anu ta pega nhos, N ta tra nhos koka. Es anu ta, N ta durmi li, N ta durmi li lugar. Sta muta algen ta durmi na rua ka ta more. Mosinhu, fruta, fruta N ten pa tudu konku la, nhos oja li. Nhos oja, so fruta. Ami ta kada vez mas ki N tra konselhu pa N fika ku uma zeka di agu mas grandi. Asi. Anhos sima nhos ta papia, pa zeka di agu fika pikinoti, pa boka fika asi. Abuzinhu, modi bu ta é kabuverdianu, modi bu fla si, oia, ka bu fla, ka bu, koma, mi ka ten nada a ver ku isu, mo. Esse é omi ku mudjer. Não, é polêmica. Abo modi ki strai rama ku, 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 ku ke dos, es ta sta juntu, é polêmica. Es é ser umanu sima nos, es ten direitu di namora, di fase fidju, di pari, di fase kuza ki nu kre. Nton, si sta un monti ladron, kubisozu, linguaradu, ladron i asasinu i violador, nhos ka ta preokupa, nhos ta preokupa ku un kazal más bunitu ki nos, más famozu ki nos? Rapaderu, ka nhos kontrola nau. Nos kabuverdianu, anos, kel é di meu. Papia txeu, papia txeu, ku N ta pui dintu kadia gosi li. Ben mexe na lugar li, N ta mostrau. Yo li. Ben mexe na nha lugar li, N ta mostrau. Kel-li é di meu. Má ten tra pa N da baka. Lugar é di meu, moço. Lugar é di meu. Bo kre manda na nha, bu kre manda na nha terenu. Moço, es algen oi manda ta bukau venenu na kadia. E fla, mozinho, man, ta da-u, N ta da-u, N ta da-u, N ta fika dretu. Mozinho, Como eu ta sabe, se ben nha rapazinha manda mensagem mesmo papia ku nha rapazinho ne. Pamodi tantu preocupason ku Soraya Ramos ku Apolo G. Mocinho paciência, ka ta preocupa ku si mulher ku si menino. Não, Nelson, não, não, Nelson, bu koi e, e Soraya pui um monte de foto de Apolo G. Mi pensa é o mulher que pui. Mi pensa é o mulher que pui foto lá que sta só na da kusa ka diabo ku ka ta fasi. Abo, abo ka ten mudjer? Sim, ten mudjer. Pamo ka pui fotu di bu mudjer? Ou, ou mudjer e ka, e ka ten direitu sta la, sta la. Pastor era abo si pui pamodi, e dja pui pamodi kusa bali pena. Abo su, bo ka pui pamodi bu ta ngana pa, pa pega otu. Linguaradu, fofokeru, kubisozu, satanás, ore, orelengu, obu di lendia. Linguaradus. Mosinhu, sugundu bebe, minha mãe. Nho ba escreve na nha canal, verdade, pa fala, mosinhu, lá tem cada vídeos que ka sta li. La sta kada vírus ki ka sta li. Dja ben un, dja ben un rostu sin abesta, dja ben pa li. Ma N kre txeu. Mozinhu, nhos oi. Nho ba subi, nho subscreve na nha kanal, verdade pa fla, nhos ta recebi tudu, nhos ta pui gostu, nhos ta pui tudu kusa. N ta konta mintira mo, moli mos. Nton, fladu atracalhera tanbe, é mintira. Fla-m li se é mintira. Fla-m se é mintira. Fla-m se é mintira li. Fla-m se é mintira, mozinhu. Ô, nho fika dretu, mozinhu. Pensa aí, N ten fala ku nha fidju.